Tapikkiriki gara tu tabiccu, Pak Ibu, ya, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Agora mami amma doimu. Kan mako kira mudi. Matoa kasi tomatoatta wi La Sekke. Alliang anre-anre tomatoatta, Pak. Iya. Babanna suruga okko lino. Bersyukurlah kita yang masih punya orang tua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Muliakan orang tua kita, wala taqul lahuma uffin. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala yang paling rendah saja makkeda, jangan berkata ah terhadap orang tua kita. Kenapa? Dosa lo. Apalagi ku tapeddiki kasi nyawana tu. Jangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun," iyaro matiang naseng Nabitta siddi pintu babang. "Wa kullu nas dakhiluhu," dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Sehat mana muki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, oh, Pak. Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Namu degaga dui iya ko to sehat. Di, mudi, alhamdulillah. Cocok ni. Daripada mega dui na to malasa mesti. Iya. Jadi kira-kira kegai tapilih. Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Namu degaga dui di, ya ko to sehat. Iya, tapi ya, manoko-noko mukir apa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjanjian ijolo, tette 9 atau pajana, di, tette 9. Jadi, iya, jam 9 makanja. Ya, gitu cara mai tane, gitu lampekna. Di, namu je tu maponco mi ko tama mana moi mesti. Iya. Daripada malampe na tama sitanga majaha. Maksudna malampe cara mai tapi de' nipahangi. Aja tu salah paham je. Iya. Iya ko maponco makanja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kemanapun engkau berada, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikuti. Iyaro amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, like and dislike. Taseng artina? Suka atau tidak suka, ikhlas atau tidak ikhlas, meloki gaya ceaki. Yang namanya kematian, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Walikulli ummatin ajalun. Setiap manusia ada batasnya yang sudah ditentukan oleh Allah. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju, makkotoparo de' naweddingi pamondoro. Apa nih? Alena tomatoatta e almarhumah Ibu Imansu. Namu pekkogi batena mapoji lakkenna. Namu pekkogi batena mapoji wijanna. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju, makkotoparo de' naweddingi pamunduru, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kita semua ini, Pak Ibu, tabehe, napatuoki Puang Allah Ta'ala memang untuk dimatikan oleh Allah. Cuma untuk menunggu kematian itu nalengi hiburan Puang Allah Ta'ala, Ibu. Ibu. Dalam menunggu kematian ini nalengi hiburan Puang Allah Ta'ala, nalengi cule-cule Puang Allah Ta'ala. Aga cule-cule nalengi Puang Allah Ta'ala? Iya tu lakkaitta Bunda Besti, cule-culeang. Hiburan yang Allah berikan. Opa. Opa. Iya, sungguh je, Pak. Dalam menunggu kematian, Pak, nalengi hiburan Puang Allah Ta'ala supaya de' tabosa tajeng amateangnge. Baineta, Pak. itu hiburan. Anak itu, Pak, adalah hiburan yang Allah berikan. Waramparang nalengngi Puang Allah Ta'ala itu adalah hiburan, kata Imam Al-Ghazali. Makanya manfaatkan sebaik-baiknya hiburan itu agar bisa bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke makkinyawae akan merasakan yang namanya mati. Siddimi rahasiana iko de' to melo mate. Iya. Aja tuh. Tapi nayakia ko to tuo, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sudah pasti akan meninggalkan dunia ini. Oleh karenanya tabe, Pak, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala okko lino. Tabe, Pak, engka tellu tu parobina Puang Allah Ta'ala okko lino untuk kita ini manusia. Yang pertama adalah panggilan sholat. Iya ko naobbini Puang Allah Ta'ala melalui wakilnya Allah. Siapa wakil Allah di dunia adalah muaz. Iya tu pabbangnge tu, Pak, aja tapandang enteng itu pabbangnge. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala itu pabbangnge. Iya. Itulah sehingga iya tu pabbangnge okko lino, Pak, Ibu, yang selalu azan di dunia, nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar, bedai, akan dimuliakan oleh Allah muazzin di dunia. Iyaro tuli mabbangnge okko lino. Makanya syukur ki Pak Mulis. Iye, Pak, idi tuli mabbang. Nanti di biyaumil qiyamah di padang mahsyar, iyaro pabbangnge malampe allonna. Pada jo parai allonna lampena. Ite, ite, ite. Iya. Pak Mulis, pada jo parai matu allotta lampena nanti biyaumil qiyamah. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kentara makro keri, pabbangnge ro, pabbangnge ro, pabbang. Karena semua muazzin di dunia akan diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makanya tabe, Pak, ya ko melo toki malampe allotta, tabette Pak Mulis mabbang. Ih. Oh, alena ketani goncingi di. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala melalui muazzinnya, "Hayya 'alas shalah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, iko pattasie, asapajako. Iko paggalungnge, hei. Iko pakkantoroe, pappisani jolo jama-jama kantoromu, asapajako." Tapi terkadang kita ini manusia, Pak, lalai. De'na jampangi, pandang entengmi. Apalagi ko loni botting ibu-ibu, weh, tabe, tabe, koni bondai mega tau de'na. Di, Bu. Aku ini biasa mega, tapi mapparengngerang, Bunda, di sini perempuan banyak lalai dalam sholatnya. Nasaba magi, de' namelo nasolangi modena. Tette 10 mopi napake ni badda kelli. Napake ni bulu mata tattongkang. Anti badai. Nadapi wettu assempajang loro tette 12 lewat 15 menit mabbanni nasai di pabajang ibu basisi bikin bottingnge. Tambah ko kira bodi. Tette 2 mani nabubar bottingnge lettu ki okko bolata 2:30 nappaki massempajang lo. Mangaji radio tette 3 lewat 5 menit nasai assara si. Tania assara e masiga. 5:30 mani 3 tu massempajang loro. Hati-hati Bunda, fawailul lil musal. Celaka mereka orang yang sholat. Lalai dalam sholatnya. Jadi, waktu sholat itu sudah ditentukan oleh Allah. Sholatlah tepat pada waktunya, sholatlah di permulaan waktu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja kinang kata cerebeangi sempajangnge, Bunda. Bahkan apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di itu janji Allah dan Rasulnya. Iya kono bini pertama Puang Allah Ta'ala panggilan sholatnya, maka mari kita laksanakan sholat. Nasaba magi, Iyaro sampajangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja lalo ki nangka tapandang enteng wettunna aja. Jangan sampai hanya karena perkara dunia kita pandang enteng. Tadi asa sekali ki mati. Iya. Yang kedua, panggilan Allah adalah panggilan haji, tanya hati. Iya, panggilan haji, Bunda Besti. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Panggilan haji itu adalah panggilan Allah. Iya. Jadi, saudara-saudara kita yang berangkat ke tanah suci, artinya nadapi ni parobina Puang Allah Ta'ala. Sama lagi, iya tu tau lao Mekah tania to mega duina. Iya. Namu maega duita, iya ko depa nobbiki Puang Allah Ta'ala, Bunda, depa nobbiki Puang Allah Ta'ala, Pak, de to tau lao Mekah. Iya. Nasaba magi, iyaro tau lao Mekah tau yobbie mekko Puang Allah Ta'ala. Namu mega duita ko de nobbiki de to to menre. Iya. Makanya yang selalu kita lafazkan di atas, di tanah suci Mekah adalah talbiyah, labbaik Allahum, labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, saya sudah datang memenuhi panggilanmu ya Rabb, engkana he, Puang, engkana. Itu membuktikan bahwa panggilan haji itu adalah panggilan Allah. Ada dua jaminan Allah bagi mereka yang sudah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Iya, tabe. De namakkada Puang Allah Ta'ala melalui lisannya baginda Rasulullah, nigi-nigi tau pura mahajji de. Makkadami Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau pura palejjai palakkajena di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, dua jaminannya Allah. Surga yang pertama, yang kedua insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Pole maneng ni Makkah? Pole ni? Alhamdulillah. Iya. Wakka? Wah, Makkah. Ya tu ko Wakka pole maneng ni, ammani. Tapi Pak, tapassa-passa le tau Makkah, Pak. Tapassai. Segale gamaki, Ibu. Ibu. Iya ko lisuki matu mata sia pudangi bapakna. Oi Pak, melo kalo Makkah. Iya ko de taulle hajie umrah toni. Iya. Ustaz, saya de je ku melo iya lo haji, Ustaz. De je ka tambahan nasengnge, oh, lino ngie. Pangka toji tu tau de na melo lo umrah. Haji, Pak. Nasaba magi, iya ko haji lompoki, de na to bisa penne. Kamu kerang, mega makkurang, kerang. Lino mie, lino mie bestie iya. Be, lisu pole okko to masarae napudangi lakkainna, "Opa, de nakumelo lo to masarae, de nakumelo. Mabbissa penne lemmi." Masya Allah. Makkeda lakkainna jaji, weh, angkara bali bola jaji ya, de, dan kada gessa-gessa penne meda tolli itu. Akkeda lakkainna aga na jitu pale meli gurakko. Jadi tabe appalanna tona hajjie. Bunda, de. Ayo, Bu. Iya ko de taullei hajjie nasaba iya ko mendaftar ki makkokkoewe 47 tahun nappaki jokka, ko jokka toki. Buru ni buku-buku e ko caliro na ki buru e depa na menre nomoro ta Bunda Besti. Iya. Jadi, lo bawang naki umrah. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, insya Allah. Iya. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, satu kali sholat di Madinah, akka 10 pi sebbu okko nurulekinna pappada appalanna. Nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjidil Haram, satu kali di Masjidil Haram, iya pa nappada appalanna yakko akka 100 ki sebbu massempajang okko nuruleki. Massempajang issa ki okko Masjidil Haram, akka 100 pi sebbu okko nurulekinna pappada appalanna. Itu tete pae. Luar biasanya. 100.000 itu pattabe dibagi 365 hari, hasilnya 278. 278 taung massempajang issa to okko. Nasiagami umurutta. Akkasiagaki massempajang okko Madinah, akkasiagaki massempajang okko Masjidil Haram. Tapi, Pak, itulah sehingga jaminannya Allah surga dan juga jaminannya Allah adalah husnul khatimah. Hakul yakin, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Menreki Makkah, Ibu? Ibu? Menreki Makkah? Iya. Iya. Tabe, engka paddoangeng napagguruang itu panritata, Bunda, iyana tabawa wale-wale lise. Di setiap sujud terakhirta, Bunda, bacaki doa ini, insya Allah de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum nalejjai tanah Makkah makkotoparo tanah Madinah. Apa doanya? Awali dengan membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nappa tabaca paddoangenna Allahumma rzuqni. Tanya. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Tabaca ya, Bunda. Dek, tapalai. Ayo. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Siapa yang istiqamah membaca doa ini di sujud terakhirnya, setiap sujud terakhirta, Pak, Ibu. Massempajang sunnah togi ga, massempajang parellu togi ga. Iya. Bacaki ini, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allahu Akbar. Ustaz, ai, madodong ni je memori, Ustaz. De na jonne nulle makkapalae, Ustaz. Wedding ga ipabbahasa Indonesia? Bisa. Wedding ga ipabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Ini mani. Tapi dengan catatan aja tapalletoi lino. Ilalang ati mi. Iya. Jadi pekko bicarana, Ustaz, akan dibaca, "Eh, Puang, talengnga kasi dalle, Puang, supaya wedding massiara okko ta dua tanah haramta, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah." Wah, Ustaz, malampe mopi. Wedding jaji, Ustaz, menre ni Pu Imang. Allahu Akbar. Iyawa mopi di mapikkiri, Allahumma. Ayya, gana je naseng Ustaz Besti biasa. Allahumma. Oh, melo ni mabbarsalla Pu Imang, Allahumma, apa tu napakkiri? Nambah sisengi doa maka, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Allah. Napaguru kita panritata, Pak, Ibu, iya ko malampe mopi iyaro. Tabe, engka kami nama poncona. Tabe, nangkalinga, Bunda? Kami nama poncona iya ko sujud naki terakhir. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Tapauni ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, meloka lo Mekah." Allah. Ih, memang iya. Makkadai gurutta, nacawai memang ko tu tauwe matu nakko mubudangi. Tapi yakinlah, istiqamah ki, Bunda. "Eh, Puang, meloka lo Mekah." Allah. Tapi ilalang ati, ilalang ati, deh. Iya na kami naponcokna iya. Mawata jadi tidi tili melo melo Mekah, tapi de nangka tailla khusus ya ko Puang Allah Ta'ala. Di? Iya le minye tulitang, ko pura rumah sangking na menre-menre mo gabae, to mena, oh, nanre apa cella pance mak. De nangka naillaui secara khusus, insya Allah. Iya ko taillau moyo ko Puang Allah Ta'ala, no biki Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ega tau, Pak, Ibu, tau de gaga duina tapi pole Mekah. Iya. Mega pengalaman. Iya. Iya, lagi digadiku, Pak, Ibu. Oh, alhamdulillah. Akkadua nobbi Puang Allah Ta'ala lo Mekah. Iya. Engka ro bali bolaku, ega paga duina lettu makko pede panangka lo Mekah. Mapa nangka, Ustaz? Cina. Oh iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, panggilan yang pertama adalah panggilan so, panggilan yang kedua adalah panggilan haji. Panggilan haji. Iya. Yang ketiga adalah panggilan kemati. Jadi, iya tu amateangnge adalah parobbi'na Puang Allah Ta'ala. Iya ko napojini Puang Allah Ta'ala, he, makkada napudanni malaikana, malaika e, nadapini tu atakku iyaro, ko nako imu dan diladda nako alena. Iya. Itu kematian adalah panggilan Allah. Tapi makkada Puang Allah Ta'ala, ada tiga panggilan saya di dunia. Iye, dua ewe wedding mode mupigaui. Ya. Panggilan sholat meloki ga pigaui, de tapigaui, idi mani. Panggilan haji meloki ga ciaki, idi mani. Tapi makkada Puang Allah Ta'ala, panggilan kematian tidak bisa ditawar-tawar, Bunda Besti. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De nawedding maju makkotoparo, de nawedding ipamunro. Makanya, "Qul yatawaffakum malakul maut." Sebelum malakal maut diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian. Sura-sura malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Iya. Tapi he, engka dua tu natajeng alena to mateta, Pak, Ibu. Terkhusus alena almarhum, almarhumah Ibu Iman Sueh. Tabe. Engka tu dua natajeng alena almarhumah. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Makanya tabe he anaknya almarhumah. Aja napagguru ji anakna almarhumah nasaba imam. Iya, olehna imam masigi. Idi kamami napagguru. Kede iya ji tu mupau iko tu, Ustaz. Tapi sekurang-kurangnya tu semua paringerang. Nasaba inilah tujuannya takziah, Pak Ibu. Jadi iya tu takziah e tania untuk tau matewe, salah paham itu. Iya tu takziah e untuk idi tau tuwe bara sarekkoammengngi engka ki siparingerang. Tapi sininna deceng ipigau e wenniwe, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, tetap patui appalanna lokko ri alena almarhumah Iman. Diniatkan atau tidak, apalagi kalau diniatkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena almarhumah Iman Su malam ini di alam kuburnya, Masya Allah, ongkang-ongkang kaki, Pak Ibu. Bahkan beliau menyampaikan kepada malaikat, "Malaikat, maga je nakua je luanna je kuburuku, malaikat e? Maga je nakua je terranna je kuburuku, malaikat e?" Makkeda malaikat, "He, he, he. Ensu, anakta. Okko palia sipulung-pulungi. Pertama mi naillau doangengngi, yang kedua meloki nassidekkang." Masya Allah. Inilah sehingga kata Allah, "Malaikat, luaskan kuburannya, berikan cahaya penerang di alam kuburnya." Atakku iya tu almarhumah Ibu Mansur, kata Allah. Alhamdulillah. Alena almarhumah ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Bahkan nobbini anakna, "We, Nak, lono mai." Nobbi lakkainna, "Sayang, kanja paga onrokku." Nobbi manenni bali bolana, nobbi manekki, Bu. Jamaahna Masjid Nurul Yakin. Oh, mabelaki di. Namu mabelaki, nobbi toki. Nasawe, kanja paga pale onrang yang kowe. Iya ko tau makanja mate, alhamdulillah. Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu, ri wettunna purani sempajangi almarhumah. Apa kata orang yang baik? "Qaddimuni, qaddimuni." Eh, anak, pasigaki na, nak, mubawa, pasigaki na, pasigaki na, nak. Naillau alena almarhumah Ibu Mansu. Eh, aja nung pale-paleppang anak, pasigaki na mubawa. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko tau makan, tapi iya ko tau koro-koroang mate. Oh. Tau semua tau koro-koroang, udah. Tau majassi, Pak. Mabicceka. Mega bombena. Yo. Mega bombena. Nah, dia nangkalingai. Ih, oh, tangkalingai. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja mate, maega bombena mate, we, we, we. Mapparengngerang Bunda Beti, we, makkeda itu Nabita, "La yadkhulul jannah." Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah. Qati'ur rahim. Mereka yang memutuskan tali silaturahim. Sibong. Mana? La yadkhulul jannah, kata Allah. Makanya tabe, Pak Ibu, aja kinangka to sisala-sala. Nanti jangankan yawa nakiko caliro naki burue, ri wettu tapuraki sampajangi. Iya ko tau maja sipa mate naseng Nabita. Nagoraiwi keluargana ero tau bawai kuburu, "Ya wailaha! Aina tadhhabu biha?" Wena, we amure, sappuse, palisu ka lo bolaku, palisu ka, bitauka. Sudah diperlihatkan siksaan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau maja sipa. Bali bolana tu nyewa sisala-sala. Alena massuleng-suleng sisala-sala. Hah, mega? Weh, apala, weh, massilessureng sisala-sala. Jangan putuskan tali silaturahmi. Iya ko mateni tomatoa, weh, sessa pakasi tomatoa itu, Pak Ibu. Iya ko koni awana calirona kiburue tomatoa, mata, weh, Puang. Cilaka pakaja iya jaji kasi wija-wija, weh, mapa ja kasi muallaga-laga je itu. Malaikat, kenapa kuburan saya gelap seperti ini, wahai malaikat? Maka je nakua je pettanna je kiburuku. Kenapa sampai begini kuburanku, wahai malaikat? Apa nasa malaikat? Engka ro anakmu mallaga okko lino. Okko palia e mallagai. Wena, we, cilaka pagaji kasi jajiang anakmu. Ih. Weh. Padahal yang beliau tunggu adalah doa. Magi je nameloki kasi sisala-sala, Pak. Oi, Bu. Gara-gara aga je. Gara-gara kami marekeng. Mega rupanna? Yeh, lepak bombe. Aja gitu salah-salah, Ibu. Iya. Apalagi ko leleni lori pammasena tomatoatta, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, wi, tabe, Pak. Cukuni ri wettunna tuo kasi tomatoatta, Pak, ini sessai. Ayo, Bu. Cukuni kasi wettunna tuo emmata ambota ni sessai. Aja na mate melo mopi sessai. Hehehe. Maingaki. Ri wettunna ilalekki kasi babuana indota, Pak. Oh, Pak. Oh, matinro ni, Bapak. Oh, Pak. Cukuni ri wettutta ilalekki kasi babuana indota. Eh, apa jero? Cukuni pa wettutta ilalekki babuana indota, Pak, isesse kasi tomatoae. Ri wettunna mangida kasi makkunrai, na de gaga nyameng napideddingi tu, dia budi. Iya ko mangidang ni ibu-ibu. Bahkan engka lalo kasi makkunrai mangidang, iya pa namakanja pappineddinna ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamari. De to gaga ko palia. Waseng engka. Sakka rupa kasi melo nanre, anu de nangka nanre, iya tu melo nanre to mangidang. Di, Budi? Wih, manontongi televisi, naite hamburger ilaleng televisi. Naseng, "Oh, ayah." Makkeda lakkainna, "Maga ko jawe?" "Meloka manre hamburger," makkeda lakkainna. Asenna lagi tu nappa mangkalinga itu. Pappisai tu tuli manonton, manonton, manonton. Meloki musessa. Hamburger kasi melo nanre. Tabe paya papa, tabe kallo-kallo loe, kallo loe, iyaro malolo moba. Ya poro macoa aja na, pamulli saja na tangkalinga. To malolo mi, malolo mi. Tabe nadi, iya ko mangidangi bainewe, apapun yang dia inginkan, penuhi. Penuhi. Sebab kata dokter akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Iya ko engka naeloki na de tapagangkang. Tangkalinga? Oh, kalolo. Iyaro maloloi, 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 maloloi. Iya. Agi-agi nakkeloki ri baineta pada saat dia ngidang, penuhi keinginannya karena akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahim. Iya. Itu menurut kata dokter. Umur 4 bulan sampai 7 bulan, weh, Pak. Tapi kipikiriki sigare, Pak. Tattinro kasi manyameng, tanganre kasi manyameng. Melo kasi giling lo kana de naulle, giling lo kiri de naulle. Melo i moppang. Melo i lengang pada mui kubana Masjid Nurul Yakin. De je gaga kasi nyameng napirasae. Iya. 8 bulan sampai 9 bulan, Pak. Kasi. Namu melo tudang standar sampingnya. Masa di taman. Itu, itu. Bahkan ri wettutta melo mita tajang, Pak, Ibu, ipapile indota. Ibu, bisa selamat kita punya anak, tapi ibu meninggal. Apa kata ibu? Taroni. Ibu di, bennengngi ada dua pilihan, Bunda. Bayita selamat, Bunda, tapi kita mungkin wedding jaji akan berpulang. Apa kata ibu? Taroni, Dok. Saya ikhlas demi untuk anak saya. Itulah perjuangan ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Apa yang kamu aja? Jadi cukup ni wettutta ilaleng babuana indota paisessai. Susiki mita tajang, Pak, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Akar ki pajani sessa, wih, de, Pak. Tatamba miha. Iya. Na de je gaga to pura mi mana tu kasi macommo de. De gaga tinrona. Idi mi tu bapak itu mangorong-ngorong. Tapi iya, de nangka na matinro. Tangkalingi pae. Jadi cukup ni kasi sessa ri wettunna tuo. Alhamdulillah, tamani matteka makkarki pajani ri sessa. Maccio toi kasi. Matteka, mana nih? Alhamdulillah, tamani SD anakku, makkaraki pajani sessa. Massikola tu. Weh, tamani SMP, makkaraki pajani sessa. Antar jemput. Alhamdulillah, SMA ni anakku, makkaraki pajani na sessa. Nalliang laloki bensing. Oma, iya ko de mualliang motoro, kutunu iya bolae. Iya ka makkoro pa engka je tu anak-anak. Batena sessa pa, teman-teman. Weh, alhamdulillah, makkuliah ni anakku, makkaraki pajani na sessa. Tania na doi, de na mattelpon WA mani, na chat mani. Doi 100 mani napoto nappa naoki 10 kali, artinya 1 juta nillau. Ih, tattambani accana. Alhamdulillah, taroni na selesai ni anakku. Nala deceng. Pajani guys sessa. Melo si mabbaine. Kala manganna kasi lele, kainrang-inrang kasi ambo indo e koto pa. Taroni nak, taroni nak kainrang-inrang anak mabbine no. Para paja na musessa. Paja ni guys sessa. Ika buaka siappo nappai bawalla bola yang ke appota, ha? Iya pa napajai sessa itu indoe, Pak, ya ko matei. Itu sih, Pak. Masa mate melo mopi sessai? Tabe, Pak. Oh, Pak. Masa mate melo mopi sessai, Bu? Aja nakasi pakkuani ro. Bahkan apa kata almarhumah, weh, cilaka pa kasi jajiang ada, weh. Maaf ini malaga-laga tu. Oh, goroto yang anak elah seraka, oi. Aja mau, aja mau, manu, cobi-cobi kana. Biasa kata papa aja tu ya, kong kecobi-cobi ka. Ayo, tete asirani je. Hah? Oh iya, tambahi 5 menit di. Iya. Di 5 menit aja lo, matu pasti tambahi 5 menit. Aku tuh tuh 10 matu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi tabe mapparengngerang, apalagi melo yallaga-lagai waramparanna tomatoa, paya tomatoa, weh, mapparengngerang adi. Mapparengngerang apa? Mapparengngerang apa? Ya, mapparengngerang. Aja kinangka tallaga-lagaiwi waramparanna tomatoa aja. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat, kok, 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 kok. Kena Nabitta. Sahabat, melo ko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia, kata Rasulullah. Maka sahabat, "Mapa nangke Rasulullah?" Iya. Betul ya Rasulullah, melo ka mitai apa nasenna Nabitta? Lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya yang kering. Pakkolingi, Pak Ibu. Makanya Nabitta, sahabat, melo ko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia. Lihatlah mereka itere, nallagai waramparanna tomatoanna itu yang ahli neraka, kata Rasulullah. Masya Allah. Tabe, tabe, tabe. Aja, Pak Ibu. Melo tallaga-lagai. Setiap kita bertengkar gara-gara harta warisan orang tua, maka di situ itu pula Allah kirimkan azab ke alam kuburnya orang tua kita. Kita anak yang kirimkan azab ke alam kuburnya orang tua kita. Cilaka paga tomatoa kasi jajiang anak. Meloki mallaga-laga, yang kan dikasih tomatoatta ya waru calirana. Yang dia tunggu adalah doa. Rabbighfirli wali walidayya, Puang. Ada poin kasi dosana. Tapi we mallaga-laga misi sala-sala massilessureng. We pappitaui, Pak. Sesekali pakasi tomatoatta ko kiburu e, Pak. Perbaiki hubungan silaturahmi kita, Pak. Ingat, tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kalau usahata belum sukses, kalau kita belum mendapatkan kebahagiaan, kalau usahata salah-salah, mungkin karena kita selalu menyakiti hati orang tua kita. Upakkolingi, Pak. Wedding jaji usahata de dapat barakka Puang Allah Ta'ala. Mega jama-jamata tapi tuli sala-salangi. Lisuki lo tomatoatta. Mungkin selalu kita sakiti hati orang tua kita. Iya, naro Ustaz, mate ni kasi Ustaz, pekko gani caraku dia kasi melo-melo dampung Ustaz. Apa kata Rasulullah? Seseorang ada di depan Rasulullah. "Ya Rasulullah, mate ni kasi indokku, mate ni kasi ambokku. Bagaimana caraku untuk berbakti kepadanya, Rasulullah?" Iya. Sesungguhnya ummi matat, ya Rasulullah, mati indukku. Apa yang saya harus lakukan ketika saya ingin berbakti? Apa nasa Nabitta? Yang pertama, doakan. Iya. Jangan sampai ri wettunna kasi tuo, wih, tuli tapaddunu-dunu kasi wae matanna. Deh, Ibu deh. Iya. Caranya berbakti ketika beliau meninggal dunia dengan banyak berdoa. Iya. Iya, ko moto no kita ngabande, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum sholat tahajud, maka kita lakukan sholat sunnah tau. Iya, biasa mana mau kita moto tengah benni? Iya, ayo, Bu. Biasa mana mau kita moto tengah benni? Moto ki maga? Teme? Sempajang. Sebelum sholat tahajud, massempajang tau. Puang, ya ko purana ki massempajang toba, atau semana mau niat sempajang toba? Usalli sunnat taubah rakataini lillahi. Ustaz, de jadi apa la basarana, wedding pa wasanne sa wedding. Wedding pa basogi wedding. Puang, mannia ka massempajang toba ruang rakaat karena Allah Taala. Allah. Di rakaat pertama makkedai gurutta, baca surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun. Biasa de namelo lettu, aku takkalu-kalu. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abattum wala. Mappikkiri ni nasabai kenro dicappa'na. Gorai bainena monri nasallakung. Mabbarajama sibawa bainena. Makkedai bainena, "We, sukkuru paga iya punnai lakkai. Weddinni kasi mancaji imang." Napudang anakna, "We, itu nak ayah jadi imam mina." Oh, alhamdulillah. Akka takbir, Allah. Oh, rio paga bainena mon. Nabaca Al-Fatihah, suwe kanja paga seddi bacana ayamu. Sisenna nale pangumpui Al-Kafir, makkeda memang ni bainena, oh, mate nakkai. Biasa salah-salah ko Al-Kafir. Oh, salah-salah tongeng mana. Takkalu-kalu, "Wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma, wala ana abidun ma abattum, wala antum abidun, wala ana abidun ma abattum." Makkedai bainena monri, "Eh, lakung!" Nagilingi bainena naseng, "Iya je." Baru sini jamaah ini udah kenal. Di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, ko de tapale Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Silampe-lampe mo itu. Al-Ikhlas sibawa Qul huwallahu ahad. Ya, ko purani ro to sujuna, ko purana ki sujud, mattahiyat ni, mabbarasallang ni, mohon angkat tangan kita. Semua dosa-dosa yang pernah kita lakukan, mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa mulai cappa biluata, lettu cappa kajeta, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayo, ayo, sibalik lagi. Apa mulai cappa biluata, lettu cappa kajeta. Mohonkan kepada Allah sininna lanro aleta, Pak, Ibu. Eh, Puang, ada Puang kasi dosana, kasi jarikku, kasi Puang. Iya na kasi Puang jarikku. Biasa kasi nala bawang mitu. Apa kanna tau ini. Ele bawang mitu, maccoba, maccoba rambutan lah siapa kau. Ih, pelakunna maneng iya. Ini mau pasang pajak bakang, Bunda. Iya. Makkedai ro pabalu rambutangnge, "Eh, wa, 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 madosaki ko tuli tastelli tu timbangatta tu." Naseng, "Aga tona je nakko dekko stelli." Tassiddi oto naseng leppang. We, tassikilo mi nalli. Tassiddi oto maccoba. Nasikilo mi nalli. Iya ko de naseng ko stelli, rogi ka nasenna. Akkeda ko dosaki tu naseng taroni na. Yang kedua balu rambut apa pura kutanai. Akkeda ka, wah, cocok to je iya ko ukuran lino, cocok sakasi. Iya, pekko carana, idi mana na tu? Tuli coba, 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 na sikilo mi talli. Menre sio ko matae, Puang, ada Puang kasi dosana, kasi matakku, kasi Puang. Iya na kasi matakku solangi, kasi lakkaikku, kasi Puang. Kamata-matai. Memang saya buta, buta, Bunda. Iya tu makkunrai agi-agi naita, iya tu melo nalli. Tangkalinga mo jejo sesa. Tappa mapprotes ni. Tapi memang je sipa'na makkunraie, Pak, tabe, opa. Opa. Sipa'na memang tu makkunraie, Pak. Makkeda Imam Al-Ghazali, "Tuzibul mar'i bi zifatil aghniya," iyatu makkunraie massipa' tau sogi memang. Artinya agi-agi naita itu melo nalli. Makanya memang tugasta idi uranewe sappa dui, tugasna makkunraie. Apa cappu ni? Aku lah tu. Akkareso ko ya. Iya, biasa tu engka ko kape-kape na to tere monri tu. Iya, akkareso ki ayah. Pabbello baineta. Ako kape-kape na to tere. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu yang pertama. Deh, iya natajangi alena tomatoatta almarhum semua. Tania makkada wijanna bawang almarhumah Ibu Imansu, tapi untuk idi semua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya kulle ni lori pammaseta tomatoatta. Mari kita selalu doakan beliau setiap saat, setiap kita berbuat baik, setiap kita beribadah, maka setiap itu pula kita kirimkan pahala, kita kirimkan doa kepada orang tua kita. Insya Allah, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Ya. Yang kedua adalah sedekah. Insya Allah malam ini alena wijanna almarhumah Ibu Mansue manniai massidekka lokko ridi maneng tu, insya Allah. Ya ko tu pura mattasia matu, engka tu matu nalengi. Iya, dos-dos. Weh, dalam bentuk sedekah apa, Ibu? Tapi iya ko tanre na motoki matu massempajang tahajud, Bunda. Tanre iya wennie motoki baja massempajang subuh, maka di setiap amal kebaikan yang kita lakukan itu tetap patoi appalanna lokko ri almarhum. Kenapa? Masih ada energi panada dalam diri kita. Iya sa. Engka mopi energi na jalangkote e, Bunda Besti. Motoki massempajang tahajud, apalagi motoki massempajang subuh. Tetap patoi lari toi appalanna lokko ri alena beliau. Makanya saya selalu sampaikan, tabe iya rokko mattasiaki, iya ko pura takira-kira 100 tau melo engka, akkibuaki 200 dos. Untuk apa ero 100 e, Sas? Iya ko melo ni lisu, pabokongi lisu. Tabe ibu e. Tatambai, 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 tatambai. Nanre bali bolana, nanre lakkainna ko de'na hadir, nanre anakna. Setiap anak itu, bali bola itu berbuat kebaikan, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhumah. Alhamdulillah. Makanya saya selalu sampaikan, tabe ibu, ibu, Pak Besti, iya ko loki mattasia mapparikantongi kompe-kompe. Ide. Lisuki nanre bali bolata, Bunda. Engka pabbeca talengi, Masya Allah. Diniatkan atau tidak, tetap appalanna lokko ri alena almarhum, almarhumah. Iya. Deh, ayo. Mega-moga dos dalam. Tapabokongi lisu na. Aja tatari mawariga mani kokkoi. Iya tabagi-bagiang itu. Uang kamu. Nasaba magi, setiap anaknya bersedekah di dunia, rio paga, rio paga kasi tomatoae. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Makanya malaikat, oh ya, anak ta massidekkai okko palia, weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Tapi iya ko tassekkekang itu matoatta, Pak Ibu. Lagi-lagi kata orang tua kita di alam kubur, weh, cilaka paga iya jajiang anak. Sekke paga. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh iya, makkoni ro kapang wala siparang-arang apa Ibu di. Aja nakku makkutana maka ditambai pi gato de. Yang jelas melo nappaja. Iya, intinya tabe Pak Ibu. Iya ko leleni lori pammasena dua pajajiatta, indota, ambota, tabe. Sukkuruki iyaro engkai mopa tomatoanna, tuo mopi. Tabe, khusus untuk wijanna almarhumah, sukkuruki engka mopa babanna suruga okko lino. Iya tu tomatoae indo ambota pabbabanna suruga. Makanya ri wettunna engka mopi tomatoatta, ajaki nangka tassekkekangi, ajaki nangka tapadi-padiki ati, akko memang bitu kasi tomatoae. Tapi biasa toji engkana. Asa, ih, masessa bawang nappo. Ih. De nanangka nacele-celengi tomatoanna nasaba iya nasakoloki okkoro e mega ladde nasaba surona. Akko memang ri wettummu biccu tu e wi. Tapi kiriki gara tu tabiccu Pak Ibu e sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Agora bami ama doimu. Kemako kira mudi. Matoa kasi tomatoatta wi La Sekke. Alliangngi anre-anre tomatoatta, Pak. Iya. Babanna suruga okko lino. Bersyukurlah kita yang masih punya orang tua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Muliakan orang tua kita, wala taqul lahuma uffin. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala yang paling rendah saja makkeda, jangan berkata ah terhadap orang tua kita. Kenapa? Dosa lo. Apalagi ko tapeddiki kasi nyawana tu.